Rauh iriki ayun titiang manggung. Inggih. Tunggal iatur puputang titiang. Iating kasayuakti carita sané mamurda kualén dados kareping guru muas. Né mangkin titiang I Angga Santi Sukalila, Kecamatan Payangan, wantah jaga ayat ngelungsur galah antuk muputang ayat. Bénjang pungkur lantur malih. Oh iya, sira sangkaning irangin manah dreta baktin titiang. Pamucuk ring linggih-linggih Ida Sang Hyang Widi sané malinggih iriki karingan. Riantukan titiang kabanda antuk panggiling galah dumugi kabénjang ukas yan kapungkuran kapaica titiang niki malih galah irika jagi malih waktu. Mugi sida miarsayang. Ring sané sampun prasida margiang titiang, sané punika majantenan indik patut kalawan kaon indik pupuh rauhing pangnegesipun. Punika sarat dumadak sida ngwetuang rena ring sajeroning sesaman titiang iriki. Mungkadinipun saluwiring sané anggehang titiang pangayah iriki ring palinggihan Ida wantah makasayuakti tembang sané majanten kabaos Sekar Agung. Sida Larapan pasuécan Ida Sang Hyang Awi Swarga, Ida Sang Hyang Awi Saraswati. Iratu para pamirenga, sesaman titiang mawastu suka, mawastu rena, ri sajeroning kayun, sukus ngalamiang. Kirang langkung. Malih ketan mari kemat titiang ri sajeroning patut kelawan iwang titiang. Majanten madagingan yén majanten titiang. Titiang nglungsur agung pangampura tur pinaka wusananing pangudatan saking titiang, titiang Seka Santi Sukalila Kecamatan Payangan muputang antuk nginep ngantarang Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.